Эки, бистиң бөгүн аалчывыс Станислав Ховалыг, чон аразында билдингир чолазы болза Стас Тико. Эки. Эки, эки. Ынчаарга ам силерниң бо солун фамилия, фамилиядан өске болза, ындыг ам чолаңар дээр бе? Стас. Псевдоним. Ийе, чола ханам, ийе. Псевдоним. Тыва дылда, ийе. А, ийе. Анаа ындыг чола ат кайыын тыптып келген? Чүге ынчаар адап каан? Чүү деп бодаар силер? Кым адап каан? Харын ам Тико дээрге Дико дээн бе, азы орус дылда болза Дико дээн бе, азы Тико дээн. А тывалап, тыважыдып, тыва аян базары. Ол дээрге мээң ам шаанда авамның авазының, мээң кырган-авамның адап каан. Шынында Быйтак-Коо деп ат ийин, Быйтак-Коо дээр аан. Ам ол чоорту өзүп орарымга, эш-өөр, дөргүл-төрелим бостар, анаа мен ам кыскаладып каапкан аан. Тико деп каан. Ийе. Ынчаар тыптып келген. Ынчаарга ам шола. Шола ат, ийе. Ынчаарга ам силер хөгжүм аялгага ынак, ынчалза-даа силерниң кол ажылыңар болза ам Кызылдың аэропортунда ындыг эрттирилге, хайгааралга черинде ажылдап турар силер-ле. Ам каш чыл ажылдап тур силер ында? Служба авиационной безопасности дээр ам. Айыыл чок чери, ийе, аэропорттуң айыыл чок черинде. Эрткен-дүшкен пассажирлерниң багажник дээштиң, самолёт хамык иштинге ам ындыг хоруглуг бүдүмелдер, ийе, хоруглуг чепсек, сөөртүп чоруур, ап чоруур чүгүн, сумгаларын база шуптузун хынап көөр апаар бис. Айыыл-халап болбазын дээш. Ийе. Ында ам 10 чыл чедип турар бо эрткен октябрьда. 2020 чылда. Октябрь 2-де ровно 10 чыл болду. Ийе, муңгур 10 чыл ажылдаан силер. Ийе. Ынчаарга бодуңар дооскан эртемиңер кандыг мергежилдер, бир дугаар чедип алган эртемиңер? Бир дугаар чедип алган эртем дээрге ам чолаачы-ла ыйнаан, автошкола, ам ийи дугаарында дооскан эртем дээрге ам эмчи училищези доостувус, өөм ишти-биле кады чаңгыс курска өөренип чораан бис. Красноярскының улуг скорая медицинская Дүрген, дүрген дуза чедирер. Аңаа-даа өөренгеш, дооскаш, ам шуут 7, 8, 10, 19 чыл ажылдап калдывыс арт. Ынчангаштың ам бо үеде болза Кызылдың аэропортунда ажылдап тур силер. Ынчаарга ам силер сөөлгү үеде болза ам социал четкилерде ам билдингир сылдыс ындыг ыраажы апарган силер деп болур. Чүге дизе силерниң бо мындыг Азербайджан Республика Баку хоорай дугайында мындыг ырыны, чараш ырыны болза ам тыва дылда ырлап күүсеткен силер. Бо ырыны ам силер ында тайылбырлап турары болза ам, бичии школага өөренип чоруурда, башкылар өөредип каан болуп турар. Таанда каяа ындыг чакпыл ыры болду, ону бижип каан сөзү турган боор, бир-ле кижи сөзүглелин бижип каан, бир-ле кижи ырызын, аялгазын чогаадып каан боор ырының. Сактып чугаалап көрүңерем. Ону ам сактып чугаалаар болза, 73 чылда мен ам 3 класс турган мен ол үеде. Классывыс башкызы ам шуут албан олурткаш, ырның сөзүн бергеш, бо ырны албан өөрениңер, көрдүңер бе, эртен айтырар мен дээр. Ынчангаш ол ырны шуут ана шээжилеп доктаап. Шээжилеп-ле, хондур хүнзедир шээжилеп-ле, оон соонда ам аялгазын база боду айтып бээр, оон келгеш шупту класс шупту кады ырлажыр бис аан. Ынчаар башкывыстың ынчаар өөредип каан ырызын ам чогум ам кым чогааткан, сөзү кымның, аялгазы кымның деп база орта база билбес мен аан. Ийе, ынчаар ам, чүге мында ынчаар артып калган башкымның өөредип кааны. Силерден ол үеде улуг кижилер, улуг назылыг кижилер бар, сактып, ону чугаалап болур шей. Ийе, бистиң үевисте ам улустар колдуу харын ам бо интернетте салып каан болуп турар, ынчангаш колдуунда-ла харын улуг улустар дыка-ла четтиргенин илередип турар, шуут шаандагы үелер. Че, шуут эглип келдивис, бо ырны дыңнааш деп-даа адырывыстар бар-ла, чогум өөрүнчүг болуп турар мээң. Ам ол ырының сөзүн бергеш кижилер болза бижип кээп болур шей, улуг назылыг кижилер. Силерден улуг кижилер бар болза ам, силерниң башкыңар хевээр назылыг турган ам черлерге. Амгы үеде ам каш хар, 60, 70 харлыг улустар билир бүрү ол ырларны. 50 хар ажа берген. Ол ырны ам 70-даа хар чедер улустар сактып турар. Сактып турар, ийе. База бир кырган-ачай база долгады ийин менче. Бодумнуң номерим чаан. Ийе, ийе. Кайыын оларны хасканып алдың, оглум, деп база турар. Ийе. Солун, солун, чараш төөгүлүг ыры болуп турар. Ийе. Ам аныяктарга харын ам шоолуг билдинмес. Бо ырны ам бис 94 чылда рок-поп группа конкурсу болуп турда, ам ол ынчан ам киржип турар оолдар база шупту билир, бо Игорь Түлүш база ынчан Сарыглар Олегке бис записьти кылгаш, шак-ла бо ырны база ырлаан бис ынчан ам. Ырлаарывыска харын ам улустуң сеткилинге кирген, ам ынчан аялгазы бир өске турган, Ам арай бичии бо үениң аайы-биле бичии аразында бичии мындыг аныяктарга бичии таарыштыр дээр чүве. Эде кылып каан. Бичии немелде ындыг чүвелер киирип каан бис. Чараш болзун дээш. Ийе. Ынчаарга ам бир-ле ырыны ырлаар ыраажы кижи дижик, албан бир-ле ындыг билдингир композитор кижиниң азы ындыг ырылар бижип чоруур кижилерниң студиязынга бижиткен болур аан. Силер бо ырыны каяа бижиттиңер азы бодуңарның бажыңыңарда студия бар бе, кандыгыл? Мен ам бажыңда чогум студиям бар ам, ынчап кээрге бо ырыны болза бис ам бо Кара-Сал Очур, Седен Очур Павлович-биле чугаалашкаш, ам олар, бо оолдарның ам профессиональный студия дээр чүве. Ийе. Ынчангаш бо оолдарның бо студиязынга ам чаа, «Анай-Хаак» студиязынга ам чаа бижиттивис. Ынчангаштың оон база алгаштың социал четкилерде тарадыпкан болуп тур. Ийе. Ынчаарга ам эш-өөрже сонуургааңар дээш, эш-өөр үргүлчү чоруптар, ону билбес эвес силер, ам ындыг чеп дораан тарай бээр. Ийе. Бодум безин көрүңер даан, ырлап чоруп тур мен. Улустар ам дыка хөй сонуургап көрүп турар. Харын ам чогум просмотрунда элээн барган чорду, 10-даа муң ажа берген чорду. Эки комментарийлер база кээр. Чамдык улустуң харын ам черле ындыг боор чүве ийин. Концерттен бээрге залда олуруп турар бо көрүкчүлерниң 70 процентизи холун часкаар, 30 процентизи анаа көрүп алган ынчап орар. Ийе. Ында каш процентизи часкавас-даа, ындыг улустар турар боор чүве ийин. Ийе. Ам бо интернеттен менче чогум бижип турар улустар бар ам. Чүзү бо. Хөй кезии деткиир, чамдыктары ам томчу чок боор. Ийе, хөй кезии деткип турар, харын ам. Эвээш кезии томчу чок болур. Ам ол сагыжынга кирбейн улустар, улустуң дээрге чүге дуу ол өске нация мактап ырлап турар силер, акым деп, даай деп даганчы бар боор аан. Ам-даа харыы бердим, чогум ам бистиң Тываны мактап турар моолдар бар шей. Ийе. Японнар бар-дыр, кыдаттар бар-дыр, тыва. Мен тыва мен деп ырлап турар аан. Ийе. Болза-даа чараш кижи ам ол. Өске чонну чүге, чүү дээрге ол, алдар-адын көдүрүп, ынчаар чоргааланып болбас деп, хей-аъдын көдүрүп, дөмей-ле база ам бистиң Тывада суг болза ам чеже кандыг-даа омак-сөөктүг кижилер бар-ла. Оон ыңай бо бир өөрүнчүг чүве, бо Баку хоорайдан база поздравление алдым мен. Байыр чедиришкини келген. Байыр чедиришкини келген Рена дээр азы Рена кандыг Капидзе. Ындыг бир херээжен кижи, база бистиң үевис кижи чорду. Ам ырыңар дыка чараш-тыр, ну, про Баку деп турар. Ийе, ийе. Ол ам орустаарга Баку, а шынында Бакы. Ты очень правильно поёшь деп каан. Шын ырлап тур силер. Шынында Бакы, Бакы хоорай дээр. Азербайджан дылда болза Бакы хоорай. Ийе, ындыг чорду. Ынча деп. Ынча деп. База эки-дир, сөзүн билип тур мен, виноградтар, абрикостар, оон Бакы хоорай деп. Азербайджан деп чүвени шуптузун дыңнадывыс. Ынча база эки-дир деп каан. Утказы. Ийе. Ынчаарга Facebook ам черле бүгү делегейде болган, ынчангаштың Азербайджанда база ону дыңнап турар деп ынчаар билип болур шей. Шупту дыңнаан, көрүп турар улустар. Делегей четкизе ам шупту дыңнаар. Делегей четкизе, ийе. Ынчаарга силер оон өске кандыг ырларны күүседип, кандыг эш-өөрлерниң, композиторларның ырын ырлап чоруур силер? Бистиң ам, мээң ам колдуунда-ла ам харын ам шагда уттундуруп турган чүве-дир ийин але. Аныяк чорааш, канчаар эгелээнин чугаалап болур бе? Ийе, бол, чугаалаар, чугаалаар. Канчаар эгелээн дээрге, мен ам «Чеди-Хаан» дээр группаны чыгган кижи мен мен. Ийе, ансамбль деп турган, ийе, бөлүк. Ийе, ансамбль. Ынчан ол үелерде ам дуу 70, 80 чылдарда ам ыры-хөгжүм ансамбльдеринде. Хөгжүм, кончуг ВИА-лар дээр чүве. Ийе. База бо четтиргеним-биле илередир кижи-дир мен. Хүлер-оол Салчаковичиге, бистиң Чадаананың Хайыракан суурнуң ынчан болза даргазы, бистиң ам болза чагырыкчы дээр чүве. Бисти деткимче база берген, кудумчуда ында-ла ойнап, ынчап турар силер, дуу ындыг гитараларын дыңнап турар кижи-дир мен. Ындыг лидер дээр ындыг кызыл-кызыл чүвелер кожуп алгаш, аңаа ынчап ойнап тургаш, харын ырларын ынчаар ойнап эгелей бээривиске, бисти харын деткээн аан. Мени база клубче ажылдадып киирип каан, Массовикте ажылдаар сен. Аппаратура хамчын садып бээр мен дээн. Ынчангаш оон соонда культура, массалыг хемчеглер эрттирер сен дээн. Ийе. Ында группа хамык чүвени шуптузун ынчаар бичии чыггаш, харын оолдарны санап орарымга, чеди кижи апарган бис. Чүү-даа бар дээш, ону «Чеди-Хаан» деп каан мен. Ынчаар-ла эгелээн чүве-дир мен музыканы. Ийе. Ам өске кандыг эштерниң кандыг ырларын ырлап чоруур дээрге, ам Ийи чаңгыс харын бо Олег Сарыгларның ам Легенданың дээр чүве. Ол ырлар база эңдерик, оларның, ооң-даа ырларын ырлаар-ла мен, ажырбас. Колдуунда-ла харын шаандагы эрги ырлар. Ам ол бөлүктүң салым-чолу канчалган, «Чеди-Хаанның», кайы хире, каш чыл ойнадыңар, канчалдыңар, чүү болган ооң соонда? Бис ам бир чыл харын бичии ажыр, бир чыл чартык деп болур ыйнаан. Ол хире ойнаан бис, чүге дээрге мен ам бо шериг албаны база кедиртип берген. Ам колдуунда удуртуп тура, бо хамчы ынчаар, ынчаар деп турар кижи болза, мен ам, мен чоруптарым бо олар база артып кааш, база кезек ойнааннар ында, ам бо үеде ам шупту харын ам, шупту тарай берген дийин. Чок. Ооң соонда кончуг ам хөөмейживис бо алдарлыг хөөмейживис Ондар Коңгар-оол Борисович чедип келгештиң, адын солуп каапкан бо оларны чыггаш аан. «Челээш» деп каапкан бис. «Челээш». База ындыг сураглыг ансамбль болза, Коңгар-оол Борисович бо дооранче аттаныптарга чедир болза элээн дег кады ажылдап, концерттерин үндүрүп, ажылдап чораан ол. Бис ам чогум база билчир бис, боттарывыс эки эдерип чораан бис. Ондар-биле ам кады шаанда ырлажып-даа чораан бис, аныяк чорааш, 10 класс, 9 класска-даа. Ынчап кээрге ам оларның аразында мээң оларны чаңгыс ам бо Иргит Вадим Максимович артып каан, мен клавишага ойнаар. Ийе. Артканнары харын ам ол оолдар өске Чадаана хоорайның оолдары. Ынчаарга амгы үеде силер ам ажылыңардан хостуг үеде болза, черле ыры-хөгжүмге ынак болгаштың ам композиторлар, ыраажылар-биле эдержип чоруур силер. Вадим-биле эдержип чоруур силер, оон кайы кымнар-биле ол араңарда? Ийе, эдержип чоруур оолдарым бар, музыканттар, колдуу-ла харын ам бо. Хөгжүм. База-ла Сарыглар Олегти албан чугаалаар апаар мен. Оон соонда ам бо Хүрешти база албан чугаалаар, Салчак дем Робертти база чугаалаар мен. Бо оолдар база ам колдуунда-ла үр ойнавайн чоруурунга ам бо кижи уттундуруп каар чүве-дир ийин база. Гитарада ойнаарынга хөктеп тыппар, ырлаар-даа дээриңге хөктеп тыппар. Ынчангаш бо ам черле бо ойнап чоруур оолдар ам музыказын салбайн чоруур оолдар ам. Доктаамал ойнап чоруур. Ийе, келгеш-ле меңээ сүмелээр, ону мынчаптар, бо черде арай чазыптың, бо черде арай мырнай бердиң, бо черде арай бичии озалай бердиң дээш. Бо-ла харын ам эдерип чоруур эштерим, бо дуңмаларым. Чаа, бо ам чаа чугаалажып орар кол ындыг сураглыг ыры «Азербайджан» дугайында ырлап турган-дыр. Ында ам кандыг, оон-моон дег, профессионал деңнелдиг эш-өөрге ындыг санал-онал кирбеди бе, ындыг боттарының ам чедер сөзүглелинге азы аялгазынга дээш ындыг. А, чедер, шүлүмчүлелдер кирбеди бе? Чедер четпес-тир. Ийе, харын мен ам бо колдуу-ла ам бо Дамба-Хоор Орлан Дайынчыевич ам чаңгысклассчылар болгаш мен ам чедер четпес бо хамык ындыг черден дораан эжимче долгаар мен. Баштай дыңнадып аар мен хамык чүвени. Бичии ыры-даа эштеривиске чогаадыпкаш, аялга-даа чогаадыпкаш, шуптузун эдип, чазап, чүлеп бээр мен даан. Ынчангаш Дайынчыевич база четтирген. Бичии харын ам хөй-даа эвес, бичии бир-ийи частырыг бар-дыр, ажырбас, ну, дыңнап болур деп. Ийе. Арга-сүмезин берген че. Ийе, арга-сүмезин берди ам. Ажыктыг арга-сүмезин берген, ийе. Ынчаарга ам бистиң дамчыдылгавыс дооступ тур, ынчаарга ам театр канчаар дээр, ол боону азып каан-дыр болза, албан ойнаар дээр. Бо силерниң бо турар гитара бар-дыр, база ындыг эргилеп элей берген-даа, кончуг каш чыл болган гитара бо, ону чугаалап көрүңерем. Ам тывалап чугаалаарга, хөйнү көрген гитара дээр ийин. Ийе. Ам бо ам колдуу харын ам каш, 18, 20 чыл чедип турар гитара-дыр бо. Ийе. Ынчаарга ам ооң ам эжи турган, эжи черле ол эжин ам ындыг чек тывалар, бистер ам бир кижи ачылаар, бир кижи кайы ойнаптайн, дүгде-дүгде дээш алгаш чорупкаш, база ынчаар чидирипкен. А бо кончуг бо профессионал эштерим безин мээң бажыңымга келгеш кайгаар, бо Сарыглар Олег, бо Орлан сула чедипкеш, бо кончуг музыканттарның бажыңынга безин ийи гитараң чаңгыс хөөнге турбас чүве дийин дээр аан. Ынчангаш мээң ол Ийе, ам ол ам чаа чугааладым, театрга боону, шии ойнап турар үеде боону азып каан-дыр болза, боо албан адар, эцептер ужурлуг боону боолай бээр, артистер ойнап тургаштың ам гитара турда болза, ам хөгжүмчү кижи ойнап турар ужурлуг. Ону албан ойнаар апаар. Ийе, ийе. Ынчангаштың ам бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, силерге ам чаа чедип келгештиң болза, шак ындыг бодуңарның чогаадыкчы ажыл-ижиңер дугайында чугаалап бергениңер дээштиң улуу-биле четтирдивис. Ам ынчаарга бо төнчүзүнде болза бо ырының аялгазын бадырып, боттары база маа бичии ойнап көрүңер. Азербайджан. Мооң бертинде бичии эш-өөрүмге бичии. Ийе. Байырдан чедирип каайн мен. Ынчангаш ам бо черле кижиге дузалажып чоруур бо музыкант эштеримге. Ам аттарын шуптузун ам адап болур мен, бо Сарыглар Олег, Дамба-Хуурак Орлан дээш, Иргит Вадим, Хүреш, бо Роберт суглар ам. Хөгжүмчүлер, композиторлар, ийе, шүлүкчүлер, чогаалчылар. Кончуг эштеривис ам тывалар, бистиң тыва чонга кончуг эки ырларны, кончуг эки шүлүктер, шиилерни көргүзер эш-өөр бис ам бо оранда база чок-ла болгай ам. Ол-ла чораан болза ам, дыка-ла чараш ырлар турар. Ынчаш бо дузалажып чоруур эш-өөрүмге база четтиргеним илередир мен, ынчап бээрге ам үр ойнаваан мен, ынчаш бичии частырып-чустуруптар ол дайырбас. Мени ам бичии чемелевес-тир аан деп каар мен. Бистиң дамчыдылгавыс бо-ла доозулду, дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг. Делегейдиң мыйыынза динди чараш нация бар. Бодум барып көр.